Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 20 tarík Julai 2024 cónibar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, ehóno Mongdu tounor bútore óite atarafor mazé lagatar zalem terrorist Mog bagi adde military council hókumotor dormiyanor mazé mukabela ókkol jari asé, zeçé Ruáinga ókkol cóhidor, zohómor ar begóror. Goto háilla yó Mongdu tounor uttor dhákottú asé de Cuezar mazé yó lagatar hoiyek gónta foijjonto dunú dhaiyór dormiyanor mazé mukabela óiye. Ehón ehón internet no toónor zoriya mukammol hóbor honó dhákottú faa no zadde. Yárbaade háñzoinna 3 bazde tunor mazé Mongdu tounor dóintu adde fúkottú Hadibil elakar mazé yó Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé mukabela soillé, zeçé dunú dhákottú nuksan óiye de yíano hóbor mutabek zana giyé. Mogor ehón ehón kissú kissú elakattú report faa zadde mutabek Mog bagittú kafi jane nuksan óiye ar bicí zohóm óiye, ziín pablik ókkole gari bóri lac ókkol loi zadde héndilla dekké de yíano hóbor faa giyé. Yárbaade military sóru saman nizadde héndilla gari ekkánoré yó Mog bagiye attack goijjé. Yárbaade military garir mazé ham goróiya Ruáinga ókkoló accíl, héttu Ruáinga yó mara giyé ar zohóm óiye de yíano hóbor faa giyé. Ehón foijjonto net no foónor zoriya becá-becí hóbor ókkol di no faredde héndilla asé de yíano farar elakar report mutabek zana giyé. Yárbaade dusára hóbor óiye de, ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagiye larer halotor mazé ze Ruáinga ókkolóre giraftar goijjíl, kúfiya toruware fara ókkolóttu hás gorí Mongdu adde Búsdongottú ehón manúic ínottú zobordosti thiañ mager, telifón gorí gorí thiañ loibálla bóliyaré rabeta contact nombor uggúa diyé, ar er din zaga zaga fara fara komiti ókkol banai diyé, ar éçe ítarar háñsari yó asé, háñsarir mazé Mog pablik boniyaré ham gorédde asé, ar dhákottú kissú Ruáinga ókkoló raikké. Ítarar loi rabta goríyaré manúic ziín dóri nigiyé ítara sóiyi salamot asé, ar ítarallá ehón foijjonto thiañ diyaré cúçaibálla héndilla hotábattára yó hoór, ar dhákottú ódode Mog bagir fúañti ham goríbolla zobordosti mojbur goríyaré yó óiyano yían mazé estemal goríbolla kucíc gorér. Yábaade dóri raikké dé manúic ókkolóre ek dinor mazé siríf e hottó hána dedde. Yárbaade becá-becí mara dóra zai zulúm ókkoló gorér. Ar hás gorí kissú hókumotor government sóori goittó dé héndilla manúic ókkoló asé, ziínoré yó Mog bagiye bondi gorí raikké dé hítararé yó becá-becí zai zulúm gorédde yíano elakar report mutabek zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye de, aijja 2 macottú bicí ói giyé goi de, Mongdur tounor mazé ar Mongdur tounor atarafor mazé lagatar Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai ókkol uwát asé. Mog bagi hás gorí Mongdur doinor hissá ar uttoror hissár mazé lagatar Ruáingar fara ókkolót ar Ruáingar elaka loiyaré ítara adda mari táikke dé asé. Héndilla goto háilla adde aijjar bútore Mongdur doinor hissáttu Mog bagir dhái uggúa dáiye goi zibá ehón report mutabek dónor woijja zana giyé dé, zalem Mog bagi gura gura fuain, ziín 14 bosóijja, 13 bosóijja, 10 bosóijja héndilla fuaindór foijjonto lorair mazé estemal gorér ar bordac gorí no fari lagatar mara hádde yíanolla Mog bagi loraire bordac gorí no fariyaré zaré zikkáttu zobordosti Mog bagiye dóri aní aní mukabela gorí der, hé elaka fara ókkolor mazé dái giyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti fúañti héndilla gura gara Mogor fuain ókkol dár goi dé héttu kessú Mogor fuain ókkolóre dubara yó giraftar gorí dóri félaiyé. Ar dóriyaré ziíne bicí mojbur gorér ar zobordosti lorai no goríbolla sar, héndilla kessú Mogor fuain ókkolóre yó ehón Mog bagiye mari féler. Yárbaade hítarar hándan óti femili ókkolóre koumi gobdar hísafe soluk gorér ar Mog bagir ooror headquarter-ottu order gorí diyé dé, héndilla ítarar loiyaré koumi gobdar hísafe soluk goríbolla ar ziín dár goi dé Mogor fuain ókkol asé, hítararé fúañti fúañti kotol goríyaré fúra félaibólla, ar zodi no manedde óile boro boro dómki diyaré mojbur banai rakíbolla yó order di raikké héen hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Hás gorí Mog bagir sordar Tuemi Nainga ar ooror bohu komitir torfóttu alol elan, elan goijjá asé dé, ziín ziín oinno oinno decór mazé Buddhist ókkol asé, Buddhist híinolla yó Arkanor zominor mazé zaga asé, ar Arkanor zominoré Mog dec banaiyaré tamam Mogor buniyadi dec bonibó dé en hoi bout bar elan goijjé dé asé. Fúañti fúañti zeéñtte lotiyaré Arkanor mazé hás gorí Mondu Businor asé dé larái cúru óiye héeñtte oinno oinno zagattú, oinno oinno decóttu kereya goríyaré maribólla, Ruáingga ókkoloré kotól goríbolla endila fóuj ókkol ligiyé dé asé. Héndila fóuj ókkol oinno oinno torika loi hás gorí Bangladecór hé saidottú yó dár goidé héndila yó asé. Ziín wokti tor uore 1 macolla 15 dinolla héndila bári emon ókkol diyaré hás gorí Ruáingga ókkoloré hótom goríbolla nigiyé dé híin. Héçe bútore Mongdu adde Busidongor thoónottú age bari e zalem Mog bagiye ziín Mogor pablik ókkol asé hítararé 2 mac, 1 mac dhet diyaré oinno mikká córa raikké dé asé, zeéñtte lotiyaré ítara thaimor uore wapes nizor górot nizor farat aái nofarér. Héeñtte Mog bagiré zodi sówal goijjé dé óile hétunor mazé fúrai féle hófiyator uore, ziyán Ruáingga ókkole nozane, héndilla mojbur banai hás gorí Mog bagiye Mog dec banaibár lagatar mehénnot ókkol jari raikké. Larái militari loi óileyo Mogor nicána Ruáingga ókkol. Hétolla lagatar mehénnotor uore mehénnot zalem Mog bagi adde Mog zatiye gorát asé. Yá baade zoruri hóbor óiye dé, Arkanor muktalif zaga ókkolor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bicí deri loti larái mukabela ókkol jari asé, ziínor zoriya ehón Arkanor mazé ekkán 1 thíkka cis 100 thiañr uore óigiyoi goi, 1000 thíkka cis 1 lak thiañ óigiyoi goi. Endila hálotor mazé manúic ókkole sóru saman nofóonor zoriya edda hottú laráir perecani, laráir kotole am, laráir duk, ar edda hottú hána fina búka. Zeçé 99 parsent foijjonto Ruáingga ókkol, hás gorí Mongdu Busidongot, Rasidongot ar Cokto Aikkafor mazé, héndila hálotor mazé Aikkafor mazé aijja 12 bosór loti IDP kemor mazé 1,80,000 foijjonto Ruáingga ókkol begór betor, ziínor rizik UN or mazé, ziínor rizik WFP r mazé. Rengunottú hítarar sóru saman ané dé endila kakur jañs ókkol ziín hás goríyaré Arkanor mazé golér híinoré e zalem Mog bagiye tará nize baze oinno gair kanuni estemal goríbolla, motolob zobordosti Mog bagiye hátiyaror bol loi malfottor hári lor. Ar edda hottú jañs walaré hás gorí Aikkafor mazé aiyédde ar Aikkafottú oinno oinno zagar mazé nizadde endila sóru saman ókkol iínor komitir nomainda ókkoloré lagatar Mog bagiye domki ókkol diyaré mojbur gorédde. Domki di sóru saman hári lofélaibolla. Fúnoiya buzíya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.